Na muak uh Topa na tuni nang sem ta hen. Na vei le tak na na no set inla. Pasian in ah i kuan lam le i ciah lam hong kibangsak lo ding hi na kici dih vo. Halleluiah. Amen. Lungna mei, lungna mei. Topa thupha na na tu kik vo le. Tuni in ah pawlpi kem siapa hi zongin, upate hi zongin ah, khangno, a dekdek khangno hun maw. Hih bang hun pha ka ngah manin nakpi takin lungdam. Kei a ding zong a masa pen hi in ah, i min ciapteh dan zong nuam maw taw, KL ZBCM ci ziau hi maw taw, i ciapteh dan zong nuam in ah. Tua ahih manin ah tuni in ah hih bangin ah i kikaikhop laitakin khangno vive hi mawk ahih teh, 30 nuaisiah tengin hun lam dih vo guai. Ka laisai, ka laisai. Lungna mangei, lungna mangei, 30 nuaisiah maw. Topa, Topa, 25 nuaisiah ten lem lai le vo, 25 nuaisiah. A laisai, thupi lua cei, thupi lua cei. Tua leh i khangno lai pen kine zo, kidawn zo maw taw. Hi lo hia? I tha zong hat, zan khawng zong kihak zo. A ciangin ah i sisa hat, i ut teng khempeuh zong kipai zo maw. Na khempeuh i sep zawh laitak hi in ah laumel zong kinei lo maw taw. Laumel zong kinei lo. Tua ahih manin tuni takin ah hih bang khangno hun ah kong pai tak ciangin ah, eite a dingin ah ci le sa vai ahi phial zongin ah nekna dawhna tawh kisai thu tawmkhat gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih pen i pumpi a dingin i tuah thu le late hi in ah, pawlkhatte a bangci mawk a, hong nusia mawk a ci-in tui in tai khawng cici thei ziau mawk in maw taw, khangno pipi khawng tui taih khawng om mawk in ah, tua dante hih theih het lo ding. Cihnopna ken no bel tuni kuamah zong thei lo ka hi ve maw, a thu dan in ah, no i sung thu zong thei lo, pua thu zong thei lo. Ahi hangin ah Kha Siangtho in ah hih Pasian kammal tungtawn nang sem ding hi cih lamen ing. Tua ahih manin ah nekna dawnna hangin Pasian minthansakna cih thulu tawh tuni in ah, Pasian kammal tawmkhat kikup ding Topa min tawh hong zawn nuam ing. Hehpihna tawh ka nung hong zui un maw. Korintu masa a lian 10, a neu 31. Tua ahih manin keimah in ka hong gennop thu in na hihna khempeuh uh nekna dawnna ah ahi zongin Pasian minthan nadingin na hih un. Pasian minthangsak nuamte i hi a leh, Pasian minthangsak nuamte. Lasakna tawh zong tu-in ah thu nam thum kihel maw. Nambat khatna nekna kihel, nambat nihna dawnna kihel, nambat thumna i hihna khempeuh ci. Bang mahmah a pelem, bangci a, bang mahmah, bangci a, a kinusia kha om lo. I hihna khempeuh ci mawk ei ca. Tua i hihna khempeuh ah zong i nekna dawnna le a dang i sep teng khempeuh kihel in. Tua pen tuni-in ah khangnote tungah bang gen nuam kei ci, i hihna khempeuh ah bangci ding, Pasian minthangsak ding. Halleluiah. Pasian minthangsak ding. Eite pen Pasian minthangsak ding a Topa in ah eite hong teel mite hi. Halleluiah. Khangno i hih manin ah nek zong nuam kisa, dawn zong nuam kisa hi. Ahi zongin ah i nekna i dawnna khempeuh le i hihna khempeuh ah Pasian minthangsak ding hi na na ci hi. Tua thu i tel theih nadingin tuni-in ah Daniel Lai Siangtho a lian 1-na sungah Daniel ahi zongin ah, Shadrach ahi zongin, Meshach ahi zongin ah, Abednego te i nuntakna, nuntakna tua Topa min tawh kikum nuam hang. Lai Siangtho a kilah theih leh maw, Daniel a lian 1, Daniel a lian 1, a neu 1 panin ah 21 ciang hi in maw. Tua Pasian kammal i vekpi in simkhawm leng ut ing ei. A lem dia? Lai Siangtho kithu thei dia, lungdam ei. Tena Lai Siangtho hong thu vat nai ca ka lungdam peuhmah ei. Ina Daniel a lian 1, a neu 1 panin ah 21-na ciang hi in ah, hai i vekpi in ah pasal teng in ah a masa sim in, numeite in a nihna sim ni maw. A banban in ah Pasian kammal en to khawm ni. Khat, nih, thum, pasalte sim ni leh. Judah kumpipa Jehoiakim kumpi a suah zawh a kum thumna kumin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in Jerusalem khuapi simin a um ci hi. Ke khatna ciang maw, tua ci phot ni. Hai leh amah i background pen bang hiam cih leh khatna hong lak kik o leh, Jews mite laka kumpi a sem Jehoiakim kum 3 a sep laitakin ci, Babylon khua om Nebuchadnezzar in ah Jerusalem khuapi hong sim in ah bangci, lak dingin ah hong kithawi hi. Gal hong sim in ah a vekpi in, Kawlte pau le tengpaih ding ah maw taw, a vekpi in lak dingin ah hong um cih hi ci. Hai leh a nihna i vekpi in simkhawm ni leh, sorry, numei teng in sim ni leh. Hai le a neu nihna bang kimu hiam cih leh Nebuchadnezzar kumpi in a um cihna thu gualzawhna kimu in ah, hih munah Pasian in ah Nebuchadnezzar kumpipa in ah hih Jerusalem khua a um cihna, Jews mite khuapi a um cihna a gualzawh theih nadingin Pasian in ah phalna pia, mansak ci Pasian in ah maw. Tua ciang Pasian in Israel mite bangci bangin thu hilh nuam hiam cih khat zong om kha ding hi. Khat veivei i nuntakna sungah gualzawhna deih napi hang Pasian in eite Topa tawh hong kinaisak nop manin ah guallelhna hong piak hun zong om kha thei a. Ahi a Pasian in a sep khempeuh a theih om lo in ah deihtakin ngaihsun lehang ei a dingin a hoihzaw hong piangzaw na hi ding hi. Halleluiah. I Kawlgam en lehang a beisa 1900 hun lai tuaksuk kik hi hang. Pasian in bang deih ahi tam? Suahtakna i ngah a kipan tu ciang dong kum 70 val ei le ei kido, minam khat le khat kido, i gam sungah maw, ei teng mah kisusu kei, bang a deihna ahi tam maw, taw i ngaihsun kha hiam? I lungsim khauh lua mahmah a, hih dan in ah a om kha i hiam? Ahih kei leh Pasian in tapidawte khatvei satsuah kik nuam a haksatna hong tuaksak hiam? Kei bang Kawlgam pan pai ka hih ciang a zingah thai ciah ciah dih ta. Ka kihta giugiau khat pen bang hiam cih leh, na dang tampi tak zom la, meiman lo hi pah phot ahi maw taw. Meiman lo. Hih teng kong pai ciang nuamsa lua, mei a mit kha tam ciah en kha pahpah sese ne. Hih ta meiman mahmah. Tua ciang a tui khawng nuam mahmah maw taw. Ei kia meiman kei leh tui kiten thei lo. Tun Kawlpi bangah ni sa lua ahih ciang a tui haksa ci lai ve maw taw. A tuamtuam khawng kiza hi in ah. A hiang hihte i thuak ngekngek dih lai, bang hang ahi tam, bang thu ahi tam? Ei teng zong i gam nuam a sa zong om ding, i vision tampi tak tawh zong hih teng a tung zong om ding maw taw. I gam it lohna hi loin mailam thukhualna tawh maw, hih ciang dong tung hang a, hih ciang pen a tawpna dong hi lo lai, hih sang a nuamzaw gel lai ve maw. Pasian in hih teng khempeuh pen bang a deihna ahi tam? I ngaihsun kha hiam maw taw? Mite paita ciah a paite hi lo ding hi hang. Amen. Pasian in ngaihsutna khat ei a dingin ah hong nei hi cih kei bang um hi ngei. Amen. Tua ahih manin na kalsuanna khempeuh ah Topa a hang dong lehang Topa in eite a phing pia ding hi. Halleluiah. Khat veivei thuman thu ngen in ah, sumpi khawng man in ah hanciamta lehang khat veivei haksatna kituak kha thei hi. Ahi a hihte khempeuh zong Pasian in ngimna nei hi cih zong hih tungtawn in ah kihansuah nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih a mat van le nate khempeuh Nebuchadnezzar kumpipa in bang ci, Pasian biakinn ci, Pasian i cih pen P a neu tawh ki-at ahi ve maw. P a neu tawh ki-at. Dawi, biakna, biakpiakna, hih tua sungah kikoih in kipaipih a, a manpha a matte sum koihna in ah tuate khempeuh koih khin hi ci. Tua hi ciah Jews mite pen gal lelin gual lelin a om hi a, Babylon khua a Nebuchadnezzar kumpipa pen gualzo in ah a omna thu i phawk kha hi, i mu kha hi. A neu thumna en ding hang, pasal pawl sim leleu ni leh. Kumpipa in Israel salte sunga kumpi nam le milian namte lak pan mi pawlkhat a teelkhia dingin innsung manglian pen Ashpenaz thu pia hi. Ashpenaz i cih in ah kumpipa i inn sungah a lian pen pa hi a, tua in ah hih Israel salte sung pan bangci, kumpi nam le milian namte lak pan a bangci, mi pawlkhat teelkhia in ah bang hih ding a teel, a neu lina numeite sim ni. Nasem siamte a suah theih nadingun Hai le ken tawm khat a khengin khat gen pak ning maw, a neu lina en le hang. Hih munah Daniel kihel in ah, Shadrach kihel in ah, Meshach kihel in ah, Abednego te amau li kihel hi cih hih munah theikhia. Tua ahih manin ah kumpi inn sungah nasem ding hi mawk ahih teh bang kisam? Kumpi inn cih takteh gam khempeuh i bang a hoih penpen, a nuam penpen, Mangte pau le standard a nei penpen a suah theih nadinga Ashpenaz thu a piakna sungah bangteng, bangci dan mi teelkhia hiam cih leh, nambat khatna ah lunglut huai zen mata, a mel hoih ci mawk ahi ve. A mel hoih. Na gei-ate kiang na ki, ei teng mel hoih i ci a hih teng a tung hi hang na kici dih maw. Ei teng i mel hoih i ci a hih teng kitung hi mawk ahi ve. Halleluiah. I worship team te zong na sia thei lua mate. Amen. I musician te zong na sia thei lua mate. Pasian thupha hi. I siapa bang mate, khangno bang kei deng, diang ziahziah hi mawk ahi ve, kei bang tha ngah mahmah ahi ve. Amen. Hih takah mel hoih ci ahi ve maw. Mi khempeuh mel hoih ding ki-ut a. Mate. Mi khempeuh mel hoih ding ki, ai, Pasian hehpihna tawh hoih i sak dan kibang leh tua Topa min phat ding mate. Hoih i sak dan kibang mawk leh pasal pawl, eite pawl mate, hong lem lo ding dena bang, pawlpi sanna ah, bang a leh, sanggamnu min. Ha? Nu Huai hong ci mah, aman Nu Huai pen, Nu Huai cih takte mi khempeuh kidai thei nuam ina. Lia Nu Huai cih tak, oh, vang nei sak mahmah se. Ama min hi. A mel hoih hi mawk ahi ve. Ko ka neu lai ina, kei Tedim ah khangkhia ka hih man ka tang 10 dong. Mel hoih theih nading cih pen snow bek khawng a kinuh hi mawk ahi ve. Snow Cat. A zang kha ngei kua? Khut lam vo, Snow Cat a zang kha ngei teng khut lam vo. Lungdam e. Tua lam khap khempeuh pen kum 30 pan a tung siah cihna hi. Snow Cat hi mawk ahi ve. Snow nuh le hang kinam vauvau ta ngial hi ven maw ta. Nuam vauvau ta ngial hi maw. I samzah ding a bang kizang. Ongsi. Hi lian ahi maw. Phalbi ciah tua ongsi pen bang ci mawk a leh, kha laih ciangah a tui theih nadingah mei ah kihang ta ngial mawk ahi maw. Tangval pawlkhat bang hoih nuam lua kisa elzen a nuh inah. Amah phalbi ahi ciah, goke ahi ciah deih taka nuh inah. A hiangah ni ong sat tak ciah, hih teng pan a tui kai kha om suk e. Tua ciang bek hi mawk ahi ve, tua sang a dang a sen sang zaw om lo hi mawk ahi ve maw. Tua ciah ko neu lai bang gen tham bel, gen tham bel ken. Inn khawng i pite kiang vawh leng pai deuh na hik ngitsak ning kici hi mawk in maw. I mai a tusakin hit kieksak. Samsi zing tawh deih takin, laidal kang khat a nuai a koihsukin hih le hang bel. Thum le li tai kaukau kei. I hoih nading hi kei sam hi maw. Tuhun takte om nawn lo maw taw. Tuhun takte a lotion cih mah, samsawpna cih mah, fashion cih mah a tuamtuam. Hi mawk hi a le maw taw. I neih teng tawh i mai hoih theihtheih nadinga kivaihawm inah. I khasum a zah langlang bang a bei phial zongah i lungkim kei hi lo hi a le. Pasalte zong tua dan mah hi maw taw. Na hoih theih nadinga puan hoih nono, khedap hoih nono maw taw. Silh inah kizem, bang hiam cih leh kihoih nuam hi mawk hi ve. Kumpipa inn ah nasem ding zong a hoih deih hi mawk hi ve maw. Tua khit teh bang ci, pumpi tung poina a nei lo ci. Meima tum khawng om lo ding cihna maw. A ci khawng ngo ding cih dan khawng hi lo ding maw taw. Ahih kei leh pongman hi ding maw. Poina nei lo ding cih khawng, tangsiat khawng tam lo ding cihna hi lo ding maw. Ei pawl bang i ci hiam uh. Tua ciangah a na vak ci. Thu tawm khat gen ziau leng a thei ziau cih dan te pawl. Kawlte pau le a zei pia in a kau min ta ya me cin maw taw. Tawm khat thu thei le a gen a bang cia a thei ziauziau. A piltang maw taw, a thu thei mi. A cia hoih taka pilna a kisinsak thei. Teachable spirit. Hilh le hang, aw, kei a ding nong hilh lungdam ei cia a lungdam theite maw. Na thei a cin, thei mah ci, a zing ciang. Bang cin a deih a, mangngilh ve ngaw bang a le, cih dante pawl hi lo. Tua kha, tua muna, tua huna, siapan tua nong gen, a chet nihna pen. Cih dan setsette pawl, mata. Nung nipi a i siapa hun zat na ciamteh lai uh a le. Mata, a thei setset, tua dan mi hi ding hi ci. Tua ciang hoih takin pilna a kisinsak thei ci maw. Na a thei baih, kei bang na thei baih pawl hi lo kai ve. Khatvei in kigen le tel pakpak lo. A yang kei i a ta chet leuleu pen thei baih loin a yang ka theih vang lak le khah nawn lo. Hi kawikawi nawn ngai ve. In cih dan hi na, na pen a thei baih phadiak om hi pawlkhat in. Thu khong gen le thei ziauziau. Lai khong zong ciamteh khol lo na, khuak sung khong ciamteh ziau ina. Thei cih taka thei om hi, ei pawl pen laibu om hi. Tua tua cin na khol dih uh ci laibu le ma thapai a ma tua i lungmang am zezen hi na. Tua dante pawl hi lo. A lungsim a na vak hi mawk, a lungsim na vak, a ngentang mi hi ci. Hih dan mihoihte pen, hih dante pen kumpi inn sungah nasem dinga a kikoih in, ei pawl le i nasepna munah bang hangah hong kisang a leh, a tangzang mi i hih man hong kisang maw? Hun a man mi i hih man hong kisang maw? I mel a hoih man hong kisang maw? Nasep siam i hih man hong kisang maw? Tua dan khat teitei pa dei ve maw? Ai, i tua cih kei leh a tawpnate bel ei pawl bel hong kideih khol lo thei dei ve. Kha khat manna nasep peuh, kha nih manna nasep peuh, cih dan peuh hong hi thei dei. Ai ang hih munah kumpi na nasem nei manah tua Jews mite lakah Daniel le a lawmta teng thum pa hi ci. Hih dan inah na hong sem uh hi. Hai leh a ngana sim ni hi hang. Pasal pawl in sim ni. Amaute pen kumpi inn sungah nasem dangte mah bangin nisim an le lenggahzu tawh a vak dingin kumpipa in thu a pia hi. Tua bangin kum 3 sung sinna a neih khit uh ciangin kumpipa mai-ah amaute a kilak kik ding uh ahi hi. Amau training pen kum 3. A nek ding uh menu pen bang a leh an le lenggahzu. Pawlkhat ten bel halleluiah ci kha dei maw? Ei pawl tua dan i om dia? Ka laisai, ka dawn nop loh. Pasian deihna om hi mai lo dia maw tua. Hanciam mai lo dia ci khawng peuh om kha dei dei maw? Ei pawl tua dan hong kipia le bang ci ding? I puten tua dan ei na ni ta kan ni ya ni zel hong ci le, ui, lungdam ei ci-in ah i dawn khutkhut thei hiam uh? Hih munah kumpipa thupiak hi ciah kuamah nial thei lo hi mawk hi. Kumpipa gel hi mawk hi ciah kuamah nial thei lo. Hai leh a ban sim ni leh gukna ah, numeiten sim vo. Tua bangin a kiteelte Judah mite vive hi a, Daniel, Hananiah, Mishael le Azariah te ahi uh hi ci. Sagihna en ni maw? A banah innsung manglian penpa in amaute min thak phuah a, Daniel min dingin Belteshazzar, Hananiah min dingin Shadrach, Mishael min dingin Meshach, Azariah min dingin Abednego a phuak hi. Dena thu gen khin maw? A genna sim ni leh numei pawl. Hai leh a neu 7 ciang a background ahi ve maw? Tun ka thugen nopna nek le dawn tungtawnin Pasian minthangsak ding nambat khatna ah bang hiam cih leh Daniel khentatna. Daniel in kumpi inn sungah bang ci, tua a kipia ante ahi zong, lenggah zute ahi zongin a pumpi bang ci, a thanghuaisak loh nadingin nambat khatna bang ci, a lungsim khentat ci hi. Ka nung zui vo, a lungsim khentat hi. Hih thu ah bang mukhia hiam cih leh a man thu le thuman thutak a kibat lohna mu hi hang. A man thu i cih pen kumpipa in bang ci, nek khuan pia hi. Bang a ding? A mel hoih nading, a pumpi uh hoih nading, a cidam nading uh, a tei nading uh, na khat peuh a theih baih nading uh, Babylon lai, Babylon paute a pau theih nading uh, aw pilna kici nam khempeuh kum 3 sung a sin theih nadinga a nek le dawn tungtawna pilna a kingah theih khempeuh hih munah kingah ta hen o ci-a a hoih penpen special se tawh a vak ahi ve. Hih pen a man hi a, kumpipa thu piak ahih man kuamah nial zo lo hi. Ahi hang Daniel hin a man thute tungah nungta lo a, bang tawh nungta leh thuman thutak tawh nungta hi. Halleluiah. Thuman thutak tawh a nungta nuam Daniel hi. Tuni in ah i nasepna sungah tua ci, i puten tua ci, tua hong khonpih uh ei, tua hong phal ei cih thu tawh eite a nungta ding i hi kei a, thuman thutakin bang gen hiam cih eite a nungta ding i hi. Halleluiah. Pasian sungah i khantoh nop leh a man thute i tunga om thuman thutak kantel ni. Thuman thutak mah tawh sit ni. Halleluiah. Thuman thutak tawh nungta lehang i mailam a dingin ah a sau pen, a hoih pen, khang tawntunga thupha i ngah theih nadingin ah hih thuman thutak i teel a i zuih ding Daniel in hong lak ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin thu khatna sungah bang ci, a man sangin thuman thutak i pom zawk ding hi. Man i cih khempeuh thuman thutak hi khin zenzen lo hi. Daniel in nek khuan ngah hi. Kumpipa thupiak hi. Ahi zongin a pumpi a thanghuaisak loh nading, bang tawh thanghuaisak lo? Hih an le lenggah zute tawh. Zu le sate tawh a thanghuaisak loh nadingin bangci, a lungsim a khensat hi. Tunin sanggam u le naute, nang bang dawn thei a, bang ne thei na hiam, ken hong thei lo hi. Ahi hang tuni tak nong kikhopna pen nidang tawh kibang lo dingin Daniel khensat dan, thuman thutak tawh a nungta dingin hih Pasian kammal a za dingin tunin Topan hih mun ang puak hi. Amen. Amen. Tua pen la thei peuh le hang maw, i kha ding la hoih, i pumpi a ding la hoih, nek le dawn deihtaka Pasian minthan nadinga a omna tungta thupha tampi tak dente gualsuk ding hi ve. Bangzah dong a hiam? Khentatna. Tua ciang Aspenas kiangah tua banga a kipiak loh nadingin ngen ci. Hai leh a nget ciang bangci dawn hiam? A kuana en ni hiam? Pasian kammal. Numei pawl in sim vo le, a kuana. Pasal ding mate. Aspenas in ngaihsut siamna a neih theih nading. Bang hang, Daniel in ngen hi ven maw. Kei hihte tawh thanghuaisak keng ci a, tua kumpi inn sung manga vaipuak a nei Aspenas kiang a nget cianga, Aspenas in tua ngetna pen Pasian in a, Aspenas in tua ngaihsut siamna a neih theih nadingin Pasian in na sem hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. A phal theih nadingin na sem hi ci mawk ahi ve. Thuman thutak khat peuhpeuh na let leh, na let ni-a kipanin Pasian in na phukkhak ding na lam, na phukkhak ding nate tungah na suahtak theih nading, Pasian thuman thutak i zuih theih nadinga hong khaktante tungah gualzawh theih nadingin Pasian in sem thei lua hi. Halleluiah. Daniel in a mai-ah a ngat kua? Aspenas. A nihna kua? Kumpipa. Kumpipa in thu a piak le gam mite in zuih cih takah a zuih ding hi in, amah pen sal hi lailai. Gam mi zong hi lo lai. Sal hi lai cia zuih cih takah zuih ding lo sia, a dang peuhmah om lo. Kawlte bang le a zu khan theih om lo. Suahtak theih nading lampi om lo. Ahi hang hih kumpipa cih thu pen Daniel sungah bangci, kumpite kumpi, tote Topa i cihna a lungsimah om ahih cianga tua thuman thutakin na zozo ahi. Halleluiah. Tua banga lungsim a neih ciang Aspenas lungsim nangawn Pasian in na na sem ahi ve. Hai leh a neu 10na en ni leh. Ahi hangin Aspenas in Daniel kiangah, kumpipa in an na nek ding uh le na dawn ding uh sehsa in nei khin zo ahih manin khangno dangte a hong thah ding ka lau hi. Aspenas in hih thu a gen pen a man hia leh? Man ahi ve. Bang hang? A dang khangno dangte tawh na khankhiat dan uh, na pil dan uh, na thutheih dan uh, na tei dan uh kilamdang leh hoih mawk ding hiam? A dangte pen ban zo kei lecin hoih mawk ding hiam? Bang hang hiam cih leh kumpi khat cih tak cianga an nek tui dawn khempeuh a ni a ni, a kal a kal a, a kha a kha, a kum a kum a, hihte ne leng kipil, hihte ne leng kipil. Tun leitungah kum tam a nungtate Asia gam sungah i et takte kuate a le Japan te bang ne uh kici, ngasa tam a nek hang hi ding hi kici ahi ve maw. Ei pawl in ngasa i ne mun hi a, ha sungah lutlut in ngasa nek bel vai tam duh hang ci lai maw ei pawl, pawlkhat in. Amau pen gam mi teng khempeuh te Japan kici le kithei kim kei. Ei, Kawlgam kici le la kithei lo, Burma kici le aw za ngei peuh kici, ka pu ka pan gen ngei mah ci hi thiat e. Kithei mau zo mahmah lo, ei teng kitheih theih nading pen tam hiau lo. Tun hih munah a dangte tawh kibang kei kha lecin, a dangte tawh hong kiteh ciang ban zo kei kha zenzen lecin, kumpipa in kei banga amau teng a tuamin a gawng hiam, a tuamin bangci a pil lo a le, a tuamin a bangci geigai uh a le hong ci leh kei mawhna suak ding hong thah ding lau ing ci. Hih pen a man ahi ve maw. Aspenas i vaipuak a man. Ahi hang Pasian in Aspenas lungsim sungah na sem khin ta hi. Amen. Hih pen a thupi a genna hi. A neu 11na en ni hi hang. Hai le pasal pawl sim le leu ni le 11. Tua ciangin Daniel zong Aspenas in amah le a dang thumte a cing dingin a koihpa kiangah a pai hi. Hai le 12na. Amah in ni 10 sung hong ze-et in, anteh bek hong nesak inla, tui bek hong dawnsak in. Sa le an le lenggahzute ni 10 sung bekbek hong ze-et o. Hih teng ka nek khit uh takteh hong en kik in, ci-a Pasian in ah bang ci a leh, Mangpau in ah obedience improvisation kici ahi ve. Improvise cih ciang music ten thei ni in maw. Keyboard bang hi ciang do mi so ci pen root chord ahi ve maw. A do mi so tum den kei leng kituan leuhleuh kei ahih ciangin ngaih lo ei maw. Tua ciang first inversion tawh mi so do tum leng lemto first inversion. So do mi tawh tumto leng lang second inversion. Tua dan a, a khi si khi mah hi ding a hiang, a dang tawh tum ding. A kumpipa thu a nial lah hi lo ding, thumang lah hi ding a hiang, theihna lamah, pumpi suah, no suahna lamah, teina lamah, pilna lamah, a dangte tawh a kibang, bang ci-a, a kikhen tuan lo ding, kilamdanna om tuan lo ding a, hih anteh bek hong nesak in, na na ci hi. Hih bang lungsim zong Pasian piak pilna hi. Halleluiah. A diakdiakin ah zu le sa tawh kidiah nuam lo ahih manin, Pasian kumpipa sangin ah Pasian kihta zaw ahih manin, hih bang ngaihsut thak, ngaihsutna hoih a dang khat Pasian in ah Daniel tungah pia na hi hi. 13na, hai leh simto ni, hai leh 13na. Tua ciangin kumpipa an a ne khangnote tawh hong etkak khawm inla, nong muhna bangbangin thu khen ta in, a ci hi. 14, numei pawl sim ni. Amah in amau ngetna bangin ni 10 sung ze-et dingin a thukim hi. Halleluiah. Na khat peuhpeuh eite a ding lampi a kikhak takteh, Topa aw, kei tungah na lamdang hong sem in. Kei a ding na thak peuhmah, kal khat sung thu ngen ngei Topa, na thak hong lak o. Ahi zongin ah Daniel ten ah ni 10 sung na na ngen hi. Tua mah bang eite in zong vai khat peuh i tuah takteh, a lungkham a, hih ci om a, om ngeungau ding lo hi ve. Thungetna tawh mapang ding maw? Antanna tawh mapang ding maw? Ahih kei leh bangci banga mapang ding? Khat peuhpeuh Topa tungah kiko in ah, Topa aw, hih ni 3 sung peuhmah, ni 5 sung peuhmah, ni 7 sung peuhmah, ni 10 sung peuhmah na lamdang thak khat hong ompia in, ci-a Pasian kiangah i nuntakna ngeite tawh a kibang lo khat peuhpeuh tawh Pasian maipha kizong thei a, tua bangah i kamtat dingin Topa in thupha hong pia hen. Gam thumna i lamet tak ciang, kum 1, kum 2, kum 5, kum 7, kum 10 a ngak kha zong om ding hiang. Ei sang a zakaite hong pai uh takteh bangci, a bangci a hi ding a i cih khawng om ding hi. Dak khawng khawng a, kha kunkun a, heheh a, om tawh vai veng lo ding a, na khat i kipat kul hi. I khuk zang ding maw? Halleluiah. Ahih kei leh antanna zang ding maw? Ahih kei leh thungetna khan ding maw? Ahih kei leh bang hiam aw khat mapang peuh leng Pasian in tua sungin na hong sem thei lua hi ve aw. Halleluiah. Om hithiat lo in ah na khat peuhpeuh tawh a hanciam thei dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua bangah thukimna a neih nangawn zong a lamdang huai hi ta hi ve. A ngeina a bang lo hi ta hi ve. Hai leh a neu 15 simto ni leh, 15 ciang bang na ki-at hiam cih leh, ni 10 a cin khit ciangin amaute pen kumpi an nete sangin cidam zaw, a cisa uh hoih zaw hi. Hai leh tun thu nihna, thu khatna bangah leh a man thu sangin bangci, thuman thutak len zaw ding hi hang. Thu nihna ah Pasian deih bangin ah, Pasian deihna tawh kituak nekna dawnna, nekna dawnna hanga thupha ngah ding cih khawng kingaihsun kha lo hi. Laipil leh a sang ngah to ding. Sipuai siam leh hau ding. Mataw. A ciangin ah bangci, na khat peuh hanciam lecin tua ci ding. Na nek na dawn na siam leh promotion ngah ding cih khawng kiza khol lo hi maw. Tuni-in ah thuthak, a lamdang khia mahmah thuthak Pasian kammal tungtawn en ding hi hang. Na nekna na dawnna kuan hong mu zong hong mu kei zong, Pasian kihtakna tawh Topa minthan nadingin na nek a na dawn leh maw, thupha nambat khat, thupha nambat khat, a cidam zo uh ci. Halleluiah. Khut bengin Topa min phat ding hi hang. Halleluiah. Cidamna thupha om hi. Cidamna thupha om hi. A nihna bangci, a nihna bangci, a ci a sa uh hoih zaw. Cidamna thupha pen bang a leh sunglam hoih hi mawk ahi maw? Ci le sa hoihna pen bang a, pualam hoihna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Nekna dawnna tungtawna Pasian minthan nadingin ah ngimna i neih nak le maw, Pasian deih lohnate pelhin, Pasian deihnate ne-in dawnin i om ciang, nambat khatna Pasian eite bang a ding, bang thupha pia dinga hong ready hiam cih leh hong cidamsak ding hi. Nambat nihna na ci na sa hong hoihsak ding hi. Halleluiah. Lotion ten zong hoihsak sam ven, ahi hang na nek na dawn a hoihna hangin na sung hong cidam dinga, na pua a cidamna thupha nam bangzah hi ta? Nam nih kingah ta hi. Thupha simto lai ni. A banah 16. Ken tun hong sim ning ei maw, 16. Tua ciangin a cingpa in kumpi an le lenggahzu pia loin amaute anteh an a pia hi. Cihnopna ah ni 10 ze-et hi ven maw? Tua ni 10 a cin ciang a dangte sang a ci uh dam zaw, a dangte sang a pumpi no suah zaw ahih cianga kum 3 sung tua banga an nek ding phal cihnopna bang ci? Inn sungah maipha ngah cihna hi maw? Halleluiah. Amen. Amen. Maipha ngahna note tungah zong om ta hen. I pute deih danin gamta peuh leng maipha ngah lo kuamah mah om lo hi ei. Maipha ngahna hanciam hi maw kei. Kei zong Philippines ah sang ka kah lai-a ka thusim khat pen, sang naupang i hih nak leh siate mit donga om lo ding hi lel. Bang hang? Ka dinmun sang naupang hi ven. Kei a sia hi lo pi. A sia pi zong hi lo, a sia neu zong hi lo, a piada nangawn zong hi lo. Sang naupang. Pilna deih hi maw kei ca. Siate mit donga om lo ding hi hi mai ve. Khat vei i siate khial i sak hun khawng om thei pian nong hi ve maw? Ai a leh i khuak in ban lo ei cia pil kei sia i cih khawng ve maw? Tua hun laitak nangawn ah zong siate khial i sa phial zonga a mit donga om lo ding. Kamnial ngei lo ding. Ka thusim hi. Hong kisawl bangbang sem ding. Tua banga sepna tungtawna kum 1 sung lai hanciam sem. Tua leh music library ah nasep ding om ei, work grant student ci. A sem nuam kua om? Kal khat sung nai 25 na sem ding ci. Ken sem ding ci. Bang hang? Sponsor om lo hi ven. Hun bita sem, ni 1 panin ah ni 5 Sani dong, nai 25 na sem. Nai 25 cih pen ni 5 in ah sem le hang, nga nga li na sem, ni khat nai 5 nong a na ke sem. Zingsang nai 7 le langa class lut, nitak 5 le 20 a man. Nitak ciang library hong, lawmte laibu a late ciamte, a ciau ciang nai 10 dong sem. A pualam pusuah ding hun mahmah om lo. Tua nai 1 na ka sep ciang peso Philippines sum 20 ngah kai ve. Tua tawh an ne khat kine zo ai ve. A yang kei pen an ne zo kai cianga an lum khat ta. A bawk bilbel lum khat ta ang pian. Kam nih kam thum suah leng bei ziau ai ciang ka gil vah zo mahmah lo. Sum khol khol ina rice cooker maw, an huanna lei ina. Tua cianga rice cooker an tang lei leng kiman e maw. Tuate tawh Philippines khawng zong Pasian hehpihna tawh mei khawng mit khol lo e maw. A yang typhoon cih khawng, khua hun siat khawng cia bel mei bel mit thei in, tua lo a bel mei mit cih bang om ngei lo e. Tua bang hun cianga an huan ina, an pana la ina, ina ka huan iu eu teng tawh gilvah taka ne, tua dana kei zong a manage to kai ve. Haksat cih taka haksa. A diakdiak ah ni 5 ni hong tun ciang lawmten, ha, hih i sawng sanga an i neknek cimhuai lo ta, a pualam va ne ni, restaurant khawng va ne ni ci. Hei, va pai ni ci. Ha, kei ngap keng ci. Tua mah kei Manila kum 1 kai. American te khat in nitak an ne ding a hong sam. Ai, American dan ken thei ngiat lo ka ci. David, let's go together and eat. A pualam pai khen an ne ni ci. Ei pawl pen an ne ni, niangtui dawn ni ci a, a kisam hi leh hong taih in teh ci hi maw, kai maw, i ngeina pen. Kei zong lungdam lua kisa, oh, an ne ding maw, lungdam hi cin va pai lanlan kei. Va pai numei khat hi na, ka classmate khu hi na. Tua leh an hong taih ciah ciah el zena ne. Ka nek khit tak cianga aman a mang sin ina ciah ni ci maw. Kei a kisin nai lo pi ci. Kei a kisin nai lo, nang nang a sin bang ci ni. An ne a nong sam ve ci. An ne ni bek kong ci ve, an nong taih ning kong ci kei ve ci ka lai sa maw. Ka neu lai-a ka zakzak American system a cihcih hi ai zen ve le maw, hi ai zen ve le maw a ci a thei pah lian tei sinsen. Sorry peuhmah ei. Ko ngeina ah hi zen ahi ve. Nang an ne ding a nong sap leh kei hong taih ding ci hi na. Ken sum pua lo hi. Hih hong piaksak phot inla, mailamte nong sapte sum kiging ding ci na. Aman, oh, tua dan maw cin hong piaksak bilbel e. A kite ci, David, an ne ni cin. Duh nai keng a kici ma. Sum kinei lo hi ma ci, duh nai keng ci dengdang hi phot pung ahi maw. Ci nopna bang hang hiam cih leh hi takah a cingpan kumpi an le lenggah zu pia lo in amaute anteh bek pia hi ci, maipha ngah hi mawk ahi maw. In tua hin kei zong kum khat sung tawntung tua banga sa music sangkahna ka hih takteh, a kum nihnate ka music director Mike Andres, professor, American te in a zum a hong sam a lai. Zum a hong sam kipatau hi maw. Zum a hong sam ci leh ka lai assignment ka bawl loh bang om a le, sikan ka zuih loh bang om a le, bang ka gamtat khialh om a le, cia kei le kei kisuang kei. Zum khana pai pen a kilau mahmah ei ve. Thu om lo a la kitung peuhmah lo. Hong sam, knock, knock. Sir, may I come in? Kong lut thei diam? Oh, please come in, David. Have a seat. Bang hang hong sam mawk na hiam, siapipa cia. Ciling pian deihtaka kiging, deihtaka kilen. Bangmah dan hang, David, kong gen nop khat om ci. Bang hiam ci. I sangah music sin ding sia kisam in, part time in, nang zong hilh theih ding ci hong lam in, nong hilh thei diam hong ci. Ka lu gol hen han kei in, ka khuasik mul khawng thu in, lamdang sa lua. Kei pen sang ka man takteh Kawlgam ah music sang phuan in ci ngimna. Tua tawh sang a kah venven ka hih cianga sum ka neih le zong, ka neih sunsun tawh an sai khawng tu peuhmah lo. Laibu zong, laibu kaikhawm hi ngiat ahi ve. Laibu original ka lei zawh kei le zong, meihtu ku in tua tawh kem bang hiam cih leh sang hong ding ci hi mawk ahi ciang maw, i ngimna. Lawm ngaih cihte pawl a kingai man vet hi lo. Lawm ngai leng sum bei hi phot ahi ciang maw, thu pongpong a te. A yang bel kei dana lungsim na nei uh diam thei lo. Ken lawm khawng ngai leng i lawmnu teng taihtaih khawng duh lo lailai, ut lo lailai, a kei ngiatin pe nuam hi se kai ve. Amen. Tua pen kei bang khat nai ve maw. A yang nih vei, thum vei, li vei bang i taih khit takte, ken tuni ing taih nuam in ci le bel tua bel let khan maw. A yang a i lawmnute taih det kei ding cih khawng ne nuam lo hi lai. Yauhcha mana hi ding hiam bang hiam. Tua dan hi. Tua hi cianga lawm ngai ci. Tua de ken khentatna khat nei. Master ka man ma dong lawm ngai lo ding. Bang hang ka ngimna nambat tit usapi. Nambat nihna ah ka khe tungah kei le kei ka din ma dong, ka cinopna kei le kei maw nuntak khuasakna ka neih theih ma dong numeite kiangah ong tenpih ning cia kamciam pe ngei lo ding. Tua pen kei let thu ahi ve. Pasal pawl le no le no tua cia numei khat ina ong neh pia le he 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 na ci maw. Bang na duh a boy? Bang na deih a, phone na deih hiam? iPhone leisak ning ci ta bang ta ai lia. Tua dan lungsim nei ka hih cianga tua hi cia sum la haksa. Tua teng tawh ngimna tawh khat veivei haksa lua ahih cianga ka choir room uah hih biakinn i a lang cia khawng pha in cin a kawm teng khempeuh ah man kikoih ei ve. Ei thang pia ding om lo hi ven. Tua hun lai-a Facebook khet cihte la om peuhmah kei, Gmail nangawn zong om nai kei. Long distance i nu te i sanggamte i sap ding nangawn sum kinei lo. I lunglen cih taka le a diakdiak a December kha bang Philippine gam khawng December kha cih pah ei biakinn a i vekpi kikaikhawm ngeingai veng maw. Amau tua ci lo a inn tekah Christmas pawi bawl biakinn kikhop nei lo ka lai sai tua lunglen bel baih kei. Ei i neu tungah kipan Christmas ni biakinn a ne a sungpai lianga an kine hin maw. Tua pen amau tua nan om peuhmah lo. Ei a tek ci mawk i lunglen cih taka leng. Tua bang tak cianga kei le kei zong sum nei lo hi lai. Kei le kei mana ki-en kikawk sum lungneu pian hi lo na ia hi phawt ai ve ki. Ka lungneu mah ei bang hang lungneu. Sum la nei kei ngei lai la haksa ei nasep la gimi ngei. Lunghimawh kei aw. Hih teng na thuak zawh mah cianga na ngimna a tangtung ding hi. Lunghimawh ken. Piano gei a tu, la theih teng bansak, Zo la sa, theih teng a bei cia Kawl la sa, theih teng a bei cia Mang la sa. A nai a sawt ei aw. Sa ngekngek, sa ngekngek. A tawpna kei le kei kikawk. Lungkia kei o. A sawt lo a Topan gualzawhna hong pia ding hi. Hanciam o. Cin kei le kei kikawk a tha kipian. Na ciah phot na ngei kici pian dong e. Na ciah phot na ngei cin. Ei le kei le kei a mangngilh khat. Kong gen ning khat uh khat om. Lungkia kei o, never give up. Bye bye. Pai khaukhau kei. A pualam pana khat in hong mu le bel bang hiam aw khat kisam hong ci ngel ding ahi. Pasian hehpihna tawh choir room ah nang kia bang hih den kei na hia hong ci kuamah om lo bibel. Amen. Hanthot ding nangawn zong hong hanthot ding om lo maw? I nute aw kizan om, i sanggamte aw kizan om. Tuhun khangnote na hamphat dan uh. Na lung uh len uh leh nute phone tawh set, FaceTime tawh kiho. Ei, na dam uh hiam aw ci. I nute bang kiho pha lua kisa, awng buk pai lai nangawn bang kiho zen. Tua sung mah kiho zen hi ve maw? I hamphat dan mate, ko hun lai tua dan peuhmah om lo. Ka gen nopna bang, sang naupang hih leh ngimna nei ding, tupna nei ding. Tuate bang ci, siate mai-ah mit donga om lo ding. Kha thu ah zong gen ning ei. Pawlpi sungah i om leh maw, i siate khawng khasiasak lo ding. Pasian i te laih ciangah maw, amau zong mihing mah in ah zaza a man khin den sam lo ding ve khat veivei maw. Ahi hang i siate i thuman ding ei vaipuak hi in, a man kei leh zong amau le Pasian a kimu ding e. Ei tawh kisai lo ve. Siate mit dongah om lo ding. Amen. Tua zong kha thuthuk mahmah khat ahi aw. Tua ciang ken kei sang uzopte peuhmah zahtak ding. Lawmta suah ni bang, a ni kibang, a nai e cin, kei sang a u zaw le zong u a ci pak ahi ve. A nai nangawn a tam zaw le zong u a ci pak ahi ve. Tua bangmah pen ka ut hi na. Cih dan hi. Tua hi cianga ka siapa na music hilh ding om in ci ta. Nuam lua hi ta. Drum basic teng hilh, acoustic guitar hilh, piano, keyboard hilh. Sang naupang 17 gih bang nei. Khat vei hi leng nai khat. A beisa hun a library na ka sep ta, nai khat sung na sep leng peso 20. Tun Pasian in a kum nihna teh. Hi takah a cingpa in kumpi an le lenggah zo pia lo in amaute an teh an a pia hi cih nopna. Maipha ngahna ka siapa kiang ka ngah takte, nai khat music ka hilh takte, 100 ngah hi zen hi vong. A za ngah Topan thupha pia. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Sum bek hi lo hi. Lai mat piak zia. Sangah administration, siman khan khoi mu maw, bangci banga makaih cih dan teng. Ka man dong kei part time a sia sem kawm kei ca. Sang i kimakaih zia, subject offer hih dan, administration dan, mat piak dan, cih khempeuh ka sang man dong sem kha suak e. Tua teng khempeuh in GMI sang phot nadinga Pasian in a, tua takah kei hong sek ahi ve, thupha hong pia ve. Topan minthanna ngah ta hen. A bulpi pen bang a leh, siate mit donga om lo ding hi photphot e. Bang hang, sang naupang. I nasepna ah na pute mit dongah om himhim ken, thupha nong zui lo ding hi. Na sawngah na lawmte mit dongah om himhim ken. Pawlpi ah i siate upate mit dongah om lo ding hi hang. Hih bang hi peuh leh a hun a cin takte Pasian lamsang to ding hi. Halleluiah. Thupha nam thumna bang a leh Daniel te a lawmta teng, Aspenas innsung mangpipa i maipha a ngahna pen bang, zu le sa ne kha nawn loin anteh bek tawh tua banga nek khuan, a thu special, a khuan yi, dena lasak dana, a thu maw tawh a khuan yi ngah hi maw kai ve. Topa minthanna ngah ta hen. A neu 17na en hi, thupha nam thum om khin hi. A neu 17. Ai le, numei teng sim le, Pasian in tua. Nana len pak vo, nana khawl pak vo. Thupha nam thum hi khin hi ven maw. Nambat lina, Pasian deihna bang ne a, Pasian deihna bang a dawn uh takteh bang ci. Thupha nam lina, tua khangno lite lai theihsiamna pia. Praise the Lord. Wow, amen. A ngana bang, pilna thukte pia ci lai ve. Wisdom, knowledge i cih pen, knowledge i cih pen lai pana i sin theih, i theih lohte kihilhna hi. Wisdom i cih pen cimna, pilna i cih pen sang pana, class pana, i lawmte kiang pana kisin theih. Cimna i cih pen theih theihna, theih tawm theihna, ngaihsut tawm theihna. Na lawmpan gilkial keng, ka gilkial ve aw ang cih lo hang, a omdan gilkial tuak pheksa. Moh taih theihna cih khawng, hamburger taih theihna cih khawng maw. Amah lah ngen nuam lo. Tua hunah an nong taih mangngilh vet keng cih khawngah maw, khitui naptui khawng tawh lungdam koh keng khawng om lo ding kici thei lo hi. Cimna, ngaihsut siam tawm theihna. Halleluiah. I siapa a mai tai pha kei vo, bang haksatna nei e tam, thu ngetsak ni ci. Va pai kei, sia, bang kong huh thei uh tam, thu ngetsak kei maw, va ci leu cin siapa lungdam mahmah ding. No kiangah gen theih loh vangik pawlkhat zong na pua kha ding ahi. I siapa tuni lam ziahziah hi, thupha ngah inteh, hi peuhmah lo, haksatna tampi teng mah om tak ciang a kilam hi mawk hi. Tua tungtawn a Pasian in thupha hong pia thei cihna hi mawk hi. Amen. I pawlpi ah bangteng vaihawm hi a, oh, a sawt lo a seminar nei ding hi ve hang. Ei bang kihel thei ding. Amen. I hih theih bang kihel theihna hi. Hai le thupha nambat lina bang siamna, laitheih siamna ngah hi. A ngana bang pilna thukte ngah hi. Tua thuphate i deih hia guai? Tua thuphate i deih hia guai? Sang hoih tak kai in hi lo ahi ve. Hih Lai Siangtho tungtawn nekna dawnna Pasian minthangsak ni, Pasian hong pia thei hi mawk hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. A banah simsuak ni. Daniel pen mang, tua hi nai lo, 17na. Daniel pen mangmuhna le mangkhiat siamna a pia hi. Daniel i cih pen bang? A makaipa hi ve. Thupha nambat gukna a bang? Daniel mangmuhna le mangkhiat siamna Pasian thupha a pia. Tawm lo hi maw guai. Tua thuphate a ngah kim thei dingin Topan thupha hong pia hen. Halleluiah. Sagihna sim ni hi hang. Hai le a banah thupha nambat sagihna, 18na. Pasal pawl sim ni le. Kumpipa sehsa kum thum a cin khit ciangin Ashpenaz in khangnote khempeuh kumpipa kiangah a paipih hi. 19na. Kumpipa in amaute khempeuh hopih a, Daniel, Hananiah, Mishael le Azariah te a dangte khempeuh sangin bangci a hoihzawk tuan lam uh a mu hi. Topa minthanna ngah ta hen. A lawm dangte sang bangci kikhinkhai zaw ci mawk hi. Na semkhawm tektek pil zaw, na semkhawm tektek siam zaw, na semkhawm tektek tei zaw, na semkhawm tektek maipha mu zaw hi mawk hi. Tua thuphate i deih hia leh? Thupha na bangzahna leh tua? A sagihna hi. Tua khit teh bangci, tua khit teh bangci? Tua hi ciangin kumpi inn a vaihawm ulian pawl suak ci a za khang hi lai. Za khang le khasum a khang dia? Khang ding. Amen. Amen. Thupha tawm suai lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Thupha nam bangzah hi ta leh? Nam sagih hi ta maw? A ban sim ding hi hang leh 20na. Thupha nam sagih. Kumpipa in bangbang thu haksa nono a dot hangin hih mi lite pen ama gam sung khempeuh a mitphial siamte le aisan theite khempeuh sangin bangzah le a zah sawmin a siam zo hi. A masa bangah le ni 10 sung zetin ci ven maw? Pasian min tawh Topa zahtak ahih cianga hih zu le sa tawh ka pumpi susia kei ning ci khentatna a neih, kei hong test o, kei hong ze-et o ci, ni 10 a ze-et pen hong paipai, hong paipai in kumpipa mai tawh hong tuah tak cianga kumpipa in tua gam sunga om mitphial siamte le aisan siamte, ama gam sunga mipil mi siamte sang bangzah a pil zaw le a zah sawm. Na kipatna neu et kha ken. Na kipiakat ngam zahzah Pasian in nang a ding thupha hong hisak thei ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Wow, thuphate khat khit khat hong paito ziahziah hi ve. Tua khit cianga en lai ding hi hang. 21na sungah, 21na. Cyrus Babylon kumpi a suah hun dong kumpi inn ah Daniel omto paisuak hi. Kizang suaksuak, kizang suaksuak. Dena thupha nam sagih ni ciang giatna kua, hih pen thupha nam 10na hi ta hi. Tunin sanggam unaute, hih thupha khempeuh sum tawh pai tawh hih ding hi leng kisin zo lo ding hi. Pasian zahtakna hi. Paunak a lian 1 a neu 7na sung, Topa zahtakna in bang ci, pilna kipatna hi na ci hi. Tunin sanggam u le naute, nang bangci na hiam ken hong thei lo hi. Bangci bangin ah simtat na hiam zong hong thei tuan keng. Ahi hangin Pasian in na gamtatna hong lunglut Pasian hi. Bang ne na hiam hong lunglut Pasian hi. Bang dawn na hiam hong lunglut Pasian hi. Na gualnop takteh bangci thei na hiam hong lunglut Pasian hi. Na dah takteh bangci bangin ah sabuai lamah tu na hiam hong lunglut Pasian hi. Tuni in ah koi dinmun, koi dinmun a om ta zong, Daniel te ngaihsun lecin sal hi zen hi. Eite sang a sen bangci dia haksatna tampi tak tuak zaw, ei sal i hih sam lohpi mah tawh. Ahi a leh tuni in ah Pasian hopih ta hen. Hih pen bang pan a leh khentatna pan hong piang hi. Khentatna pan hong piang hi. Thungetna nei ni. Topa Pasian, na neu no khat ahi hangin tuni in ah ka lungsim khentatna uh nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuni in ah nangma mai-ah a kisel zo khat zong om lo hi. Inn sungah om ta leng, inn puah om ta leng, sungtum ta leng, pusuak ta leng, Topa nangman nong mu hi. Ka gamtatna khempeuh nangman na thei hi Topa. Mun khempeuh ah a om Pasian, na khempeuh a thei, a vanglian Topa, a kikhel ngei lo Topa nangmah na hi hi. Tuni in ah koi mun koi mun om ta leng nangmah zahtakna tawh kote hong kalsuansak ta in. Sanggam u le naute, Topa min tawh tuni in ah hong gen nuam ing. Topa zahtakna tawh nungta nuam ing cin na lungsim sungah khentatna na neih leh na omna mun panin hong ding in. Kei kuakuan gen zong mite sangin, a man sangin, thuman thutak tawh kei kalsuan nuam ing ei. Hih pen man mah hi, ahi a, hih a man ciang tawh kei khawl kei ning, thuman thutak kan nuam ing ei, a ci nuam mite na omna mun panin hong ding un. Topa in ah note khentatna thupha hong pia ding a, thuman thutak tawh na nuntakna hangin Daniel te bangin Pasian in na nuntakna hong lamsang to ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A ding mite a mai-ah hong pai un, thungetna nei ding hi hang, tomno khat hun la ding hi hang. Tua a dingte hong pai un, Topa min tawh hong sa, thuman thutak lenkip nuam ing. Thuman thutak lenkip nuam ing. A mante tunga om thuman thutak ka lenkip nuam hi, a ci khangnote, a ki-ap nuamte, nu le pate a mai-ah hong pai un. Topa in note lungsim hong lak ding hi, thupha hong pia ding hi. A nihna ah bangbang hileh kiselphona hi lo hi. Bangbang hileh, aw, zu dawn thei kiaukiau veng aw, khaini muam thei kiaukiau veng aw, sahdah ne thei kiaukiau veng aw, ka pumpi tuate tawh susia thei kiaukiau veng aw. Hihte peuhmah Daniel khentatna bangin ken khentat nuam ing a ci na om uh leh hehpihna tawh a mai-ah hong pai un. Topa min tawh kong sam nuam hi. Tunin nang i ki-apna pen Pasian mai-ah a ki-ap hi hang. Mite mai-ah a ki-ap hi lo hi hang. Pasian in na nuntakna bup thupha hong piak theih nadingin tunin Pasian in nasep hong kipan ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in ah Daniel bangin khentat ding hi hang. Daniel bangin khentat ding hi hang. A mante ciangah lungkimte hi lo a, thuman thutak a zong ngiat dingin Topa in thupha hong pia hen. Hai leh tua bang khentat nuam om leh hong mai-ah hong pai un, Topa min tawh thu ngen ding hi hang. Zum nading bangmah om lo hi. Maisiat nading bangmah om lo hi. Topa min tawh nong kalsuan ngam leh na kalsuan ngam zahzah Topa in thupha hong pia ding a, Daniel le a lawmta teng thupha khat khit khat ngahsuk ngekngek, ngahsuk ngekngek in ah, tuni in ah tua thuphate a lawm a gualte mai le sal ahi zenzen hang tua thuphate tawh a lungkimsak Topa in eite zong thupha hong pia thei lua hi. Halleluiah. Hai leh mipite i omna panin ding in ah i vekpi in ki-apna nei ding hi hang. Topa aw, tuni in ah, tuni in ah thuman thutak hong kansiamsak in. Thuman thutak mah len nuam ing ei. Topa aw, tuni in ah Pasian nangma mai-ah Topa, a man ciang tawh lungkim nuam kei, thuman tawh Topa kei kalsuan nuam ing ei ci-in thungen ni hi hang. Halleluiah, Topa Pasian. Oh, a man thu tampi tak om, mite in hih man ei, mite in hih man ei ci-in ah, oh, tua bangin Topa, kote in a man ka sak thu tampi tak om kha dei ding hi. Ahi hangin tuate tawh Topa kote nungta kei nung ei. Thuman thutak na kammal tawh nungta nuam ung ei. Thuman thutak tawh kalsuan nuam ung ei. Ka nuntakna uh hih ciang hi khin ta hi ei Topa. Nangma min tawh kalsuan nuam ung ei Topa. Nangma zia le tong bangin kote in ka nungta nuam uh hi. Nangma sapna munah Topa kote in sem nuam ung. Zong nuam ung, ne nuam ung, dawn nuam ung, ka nekna uh, ka dawnna munah Topa aw nangma minthangsak dingin mimal khat ciat thupha hong piaksak ta in. Hih nek le dawn in nisim a naisim a i nek i dawn hi lel hi. Gualnopna khat veivei ciang bawl le bangmah lo khat ciang hi lel lo hiam? Suahtak nading, gualnop nading thupi lo hiam? Ci kha lo zaw in ah, Topa aw, nekna dawnna themcik nangawn ah zong na minthanna hi dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Halleluiah, lungdam ung. Aw, na tate nangman hong lawng in Topa aw. Tuni-in ah kote nangma hehpihna thupha tawh hong kalsuanpih inla, na vangliatna thuphate tawh hong kalsuanpih in. Hehpihna tawh ki-apte ka nungah hong zui in. Topa min tawh a mante sangin thuman thutak tawh ka nungta ding hi. Pasian kammal tawh ka nungta ding hi. Ka siate mit dongin ka om kei ding hi. Ka pute ka pite mit dongin ka om kei ding hi. Ka nu ka pate mit dongin ka om kei ding hi. Ka pawlpi ah mit dongin ka om kei ding hi. Thuman thutak lenin Topa min tawh kalsuan dingin Topa kong ki-ap hi. Na ki-apna tungtawnin Pasian in na lamdang sem ta hen. Tuni mahmah in kilamdanna Topa nang sem ding a, zing ciang mahmah in ni khat, thai ciang ni nih, thai khat teh ni thum, mai kal teh kal khat, a ban a banin na nuntakna hong kilamdang ding hi. Na mel zong hong hoih ding a, na lungsim zong cidam ding hi teh. Halleluiah. Pasian in tua hoihnate khempeuh hong pia ding ahih manin tua thupha khempeuh Jesu min tawh la-in a ki-apna nei ding a. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ung ei.